Mi nih pakhat caan pek ahcun sau pak te. Sinain kan i bochan tukmi kan siapa si. Si ahcun thaizing kha zaangfahnak ten ti US ram chung i nan u nan nau fimthiamnak a cawngmi pawl vialte kha cawnpiaktu an si la. Nazi pali chung lawng si chuncaw kan kan rin hla. Zaangfahnak tein rian a ṭuan lomi paoh cu van rat khawh van i zuam u. Kanmah lawng kan si ahcun aw. Kanmah lawng kan si zong dah cawnpiaktu le ngaitu an si la nan van thei ko lo maw? Tuhin Sia Benjamin hi tu hi a chungkhar pawl nih an van sawm ca van ra kho lo le a voikhatnak bak ah mah nih social media kong a kan cawnpiak la. Internet kan hman dan te pawl mah bantuk kan topic te kha kan i pe viar mi kha si. Le mah cah cun thaizing hi ka nau le pawl atu zong khan man vawlei cung i thil lian ngan bik a tuahtu hi hawi sawmnak in a si. Hawi sawm timi hi rak biapi tuk. Mah cah cun nan hawi van sawm cio hna law tampi si hna usih. Cu khawh cun chuncaw kan ringtu zong hi tor law chek dih hna seh. Sialian nan dih kho la maw? Zeizat dah nan ngam? Thaizing zeizat dah nan ngam chuncaw? Ai ko song la bungkus 50 long. 50 long. Ka huam bak lo mi bia ka chim cang la. Lan chau la. Alright. Atu cu Pathian bia kan i hrawm cang hna la le. Zaangfahnak tein ka nau pa Zung Ceu Ling kha rak kai ta. Ka nau le pawl kha hmai i a chok kho lo deuh bak mi pawl kha puai ka van ṭin ta hna la le Kolos a ngan pathum a hme hlei ruk na van kan rel piak ta la. Duhsah ten rel ko mu nai palh sual la. Kolos ngan pathum hme hlei ruk Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Fimnak in pakhat le pakhat i chim u law i cawnpiak u. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le hla thiang kha sa hna u. Pathian kha lawmhnak in hla in thangṭhat u. Kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian kha zei in dah thangṭhat u ti? Hla an ti ko lo maw? Zahan zan kha saya cano chin te chin te khu pa ong pio re no. Ding ya le ma pa pian bu. A a lung tet la chia chan chan rak rau. Jesuh min ah timi hla te kha man sa ta hna la. Tuzan cu kan i lawm tuk cang le Bible ca zong kha tutan i kan tlangtar kha man rel le Pathian fimnak chungah Jesuh fimnak chungah hin fimnak hi cawng ve u timi tlangtar in ka van chim la. Le kei hi Pathian zaangfahnak thawngin sianginn hi kum 18 bak ka kai. Le ka cawn bikmi cu mi sik lonak kong ka cawng. Nan si kho maw? Le zan zan zong ah tlawmpal ka chim cang. Minung timi hi thazaang pektu kan herh. Mah cu thazaang pek timi hi thiam lo ahcun pek lo ah ṭha deuh fawn. Mah cu kong he pehtlai in atu zawn ah Jesuh fimnak chungah hin nan dihlak in Jesuh fimnak he lak law Pathian he hlan thangṭhat u timi kha Bible ca kan van relmi si. A si ahcun tuzaan caan i chim ka duh bikmi cu dawtmi u le nau hna, vawlei cungah hin nan lungre theih caan um maw? Sikchap nan duh maw? Natein sik pah lo cun kan fim kho lo cu. Sihmanhsehlaw ka Bible cacang Kolo chungah kan chimmi cu zeidah a si? Minung timi hi pakhat le pakhat hi Pathian bia chungah hin a fimnak chungah rak lut u ti hi a kan cawnpiakmi si. Hriangkhan nan um maw? Eh, pakhat. A dang te nan um ti maw? Lungmili na thei maw? Na kan zoh tawn maw? Zei kong dah kan ceih? Lungmili paw ca khan he tiah vawlei cung fimnak kong vialte le a ruahnak cheuhnak vialte zong kan ceih khan na theih ko la. Atu ah kan herh bikmi cu US ram le India ram le Malaysia karlak hi a ummi hika i ummi kan mino pawl vialte nih hin pehtlaihnak ṭha bik nan kan ngeihpiak hau. Zei ruangah ti si ahcun nanmah hi a biapi tukmi nan si. Cucaah cun kanmah zong nih hi bantukin thil biapi hi kan rak tuah le atutan i rami hi minung 14 kan si le dollar 30,000 kan dih. Le nan nih hi chuncaw voi thum nan kan dangh la ta ko. Sinain kan i lawmh tukmi cu zeidah a si ti cun nanmah hi hmailei zong ra dingmi hnulei zong a ruat dingmi kha kan mino lawngte nan si caah khan alung cezu ṭim bare. Kawl kha van cawh hau ti ma? Hau ri hoi ko te. Makha ruang khan no kai lak lo ni cu. ကျွန်တော်တို့ဒီညဖတ်တော်ရဲ့ကျမ်းစာကတော့ကိုလောအခန်းကြီး3အငယ်16ဖြစ်ပါတယ်။ခရစ်တော်ရဲ့ဝိညာဉ်ထဲမှာအားလုံးနေကြပါ။ Fim timi hi thiam a si lo. Do you understand between fim and thiam? သိရှိနားလည်ခြင်းနဲ့ပညာရှိခြင်းဆိုတဲ့ဟာခွဲခြားနိုင်လားခွဲခြားနိုင်လားသိရှိနားလည်ခြင်းဆိုတဲ့ဟာကတော့အတွေ့အကြုံနဲ့လည်းသိလို့ရတယ်တင်ပြီးမှလည်းတတ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ fim ဆိုတဲ့ဟာကတော့ကောင်းကင်ကနေပဲလာတယ်ဆိုလိုမန်ကိုပညာပေးတဲ့ဟာကဘာတူလဲအဲ့ဒီပညာကတတ်ခြင်းမဟုတ်ဘူးသိခြင်းလည်းမဟုတ်ဘူး fim นักစေ fim ဆိုတဲ့ဟာကပထမဦးစွာသူများကိုနားလေသိရှိခြင်းဖြစ်ပါတယ် midang kha an sining theih piak khawh i zuam te kha rak si ကျွန်တော်တို့အားလုံးတူကြလားမတူဘူးနော်ဒါမဲ့တိလားမတိဘူးရေအဲသူနိုင်လာကန်စက်မိကစချနားလေဘူးရေ midang kha an sining theihthiam khawh i zuam ma ahcun what you need talking or listening စကားပြောတာနဲ့သူများကိုနားလည်နိုင်လားသူများအကြောင်းကိုနားလည်ချင်တယ်ဆိုရင်စကားပြောတာထက်ပါပူရေးကြည့်လဲနားထောင်ဖို့ရေးကြည့်တယ်နော်နားထောင်နိုင်လား nan fim tuk cu Malaysia pawl cu US လူတွေကလည်းအားလုံးစကားပဲပြောကြတယ်ဟိုမှာဆရာမကင်ကင်ခဏလာပါဦးသူဇန်စကတဲ့ဘုံချောထားကမေဆက်နာလောက်စငါလောက်စစခတ်တဲ့လော Jesuh fimnak chung i telnak ding ah khan biachim maw ṭha deuh maw biangaih? Biangaih. Mah kong te cu mi nih pahnih te ma kan chim ta. Sorry, sorry. Kan i lawm. Siama Kim Kim hi kan pastor si ve. Kan in meiset dih cang le tuzan ah chim ka duhmi cu kan i bochan tukmi si natin Malaysia i a ngah lo ahhin cun za cang seh. Okay, tuzan chim kan um cu Jesuh fimnak chung i kan um dingmi ah hin biachim maw ṭha deuh biangaih? Laimi nih zeidah kan huap deuh? Kan ṭhangcho kho la maw? Eh kha na hawinu na hawipa nih khan na bia an ngaih piak ah maw nai lawmh deuh maw? A bia na ngaih peng ah dah na re theih deuh? Mah ca cun Jesuh fimnak chung kan um la kan timi zawn ah hin pakhatnak keimah nih ka cawnmi kum 18 chung ka cawnmi pakhatnak a biapi bikmi cu mi bia ngai hna u. Mi bia na ngaihmi khi damnak na pek hna si. Sialawm nih a ka chimh ka ti peng la sialawm hi cu chim lo ngah lo. Hripi ah khan mizaw an leng cu tarnu kha zaw le an chungkhar pawl nih khan thlar kan campiak u a thi ding si cang ti si. Voikhat an cam le cam rih ko an ti hoi. Voi thumnak an cam. Cam ri un ti ṭhan hna. A foi maw? Pastor ṭuan zong rak foi ve lo ti. Cam ri un ti peng hna. Mah cun sialawm nih a ka chimh cu kam man chuak le voi thum bak kan cam hna le Jesuh min na dam cang kan ti ti. Naten lawipa ah khan kan pathum ten tuzan cu a luat bak la lo khan ti. Pathian kan bia, Bawipa kan thangṭhat, kan i lawm tuk, a sunglawi tuk, mah ruang ah hi vialte zong kan tuah khawhmi si. Sinain keimah nih ka chim pengmi le ka subject peng simi cu nifatin te nan hmuh ahhin i ṭihmi si lo tein ai dawmi kan si kho maw? Ai ngamhmi kan si kho maw? Malaysia ummi minung vialte nan i ton tik khan ai dawmi nan si kho maw? Sacun uvan he ka van i bochan tuk mi si le meeting ah hin sik man na duh deuh maw sik lo? Sik lo. Sik te um ton maw? Um ton. Thaizing kha chunchaw kha nga pahnih le changreu pathum a karh te tu Pathian um ko i nan thin phang hlah u. Nan zapi ra ko u. မေခွန်းနဲ့အဖီကိုက်လားမသိဘူးဗမာစကားမြဲမြဲပြောနော် ဗမာလူပြုတ်ခိုင်းတယ်ဟုတ်လားမင်းကကျွန်တော်မွဲဖောက်ပြီလေဟာမအတူဟိkan ni cu lawm tein caan kan hmang hna la le Pathian nih a kan dawt tuk ruangah hi vialte kan tuah khawhmi si si lo maw hi kan kan sia te pawl zong tampi an um. Cucaah Jesuh fimnak kan timi lakah a biapi bikmi ka fim thiamnak lak hi a ngan bikmi chimh kan duhmi hna cu mah nakin mi bia ngeih deuh a ngah maw? Mah nih tam tuk chimnak in Baibal ca tam deuh rel a ngah maw? A ngah maw? Okay. Kha sin Baibal ca nan rel tik zongah hin nan fiat lo ahcun kanmah pawl nan kan hal la a cawngmi kan si cu. Zoh hmanh law Baibal ca hi bia el khawh tuk si cu. Zahan zan zong tlawmpal ka chim cang. Kawi dua hna pahnih kha suram vorh tiva suram van vorh le a hawipa nih khan a chuncaw bak kha van ron ciammam le a chuncaw van onmi bak ah khan zeilo ti bak si arsa te. Keimah ka ruahnak cun arpul tlung a si men la. Tiva kal i arsa i ron cu um tuk lo caw la a hawipa kha thak bari lawng ai ron le a hawipa nih khan a hngar tuk arsa ka hngar tuk le ka kawi hei ti ruah i lai tiah Pathian ka zummi kan si hi a rak sunglawi tuk ee ti. Zei ah a ti. Chun cu ei le hna cun Pathian kong zong cu chim hau ṭung lo. Zei ah ti le ni inn pa va daw hna timi te kha. Zeidah ai ron? Arsa ai ron cu. Ni inn pa va daw hna ti cu. A hawipa nih kei cu mah kha cu ka lonh cang cu te ti. Mah kha cu lonh ngah lo, nawlbia lak a ngan bikmi si lonh ngah lo ti. Zeidah na phak ne ti le mi chaw va hngar hlah. Bible ca lawng te si ko lo maw? Eh, mah ca khan ka chim duhmi zeidah si fim kan hau cang. Laimi kha fim kan hau. Le zeidah a biapi bik timi cu Listening kha biapi tuk, thawngṭha zong ngeih a biapi tuk. Cu khawh cu minung hawi nih an thinlung an thilritmi a man ṭhumh khawh nakhnga ding minung na si ahcun a hlan nakin na man a fak deuh la. Si ko lo maw? Na holh peng ahcun na man dim tuk. Hika zawn ah fimnak, Jesuh fimnak timi hi kan tlangtar bak si. Laimi hi fim hna si ti ka duh. Keimah zong hi zeitik hmanh ah zoh hmanh law vawlei cung hin kum 40 le kum ruk atu 40 le kum sarih ka si deng ma kum zong thi thi khomi zong ka si cang. Ka upa pah cang. Ka fale zong voi kham ka si bal hna lo. Hi lian lian um ko he voi kham ka si bal hna lo nain kan i daw peng. Misik timi nakin midawt timi hi Jesuh nih a kan cawnpiak deuh si ko lo maw? Fapa tlau pa maw nan ṭih dah upa? Chim u, chim u. Fapa tlau pa maw nan ṭih dah upa? Ha? Kha i vuan hau sih. Phoi hi kan um hi aw. Fapa tlau pa maw nan ṭih deuh upa? Kha mah kong te tlawmpal te ka van chim la mu. Fim timi cu a upa kha a fel maw? A fel ko nain a naupa daw maw? Jesuh nih duh maw kha? A hong lawi cu ni zan zan ah kan hal cang hna la kan hal ti hna la lo. A upa kong hi tlawmpal te ka van chim la. A upa cu a naupa rak lawi le a pa nih puai a tuahpiak. A pa cu Pathian dirhmun ah dirmi si. Minung vialte nih Pathian kan fuh paoh ai lawm pengmi cu kan biakmi kan Pathian si. Atu zan te bak hin Bawipa na ti si ahcun thla na cam si ahcun ai lawm dingmi pakhatnak bik ah kan biakmi kan Pathian si. Sinain hodah ai lawm lo minung le minung kan i lawm kho lo. Si lo maw? Keimah na hi Pathian bak nih khin a hei ka cawisan ve tawn le Malaysia na ka ra le thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmu. A kan hah chuahmi pathum hrawng um cu tu he. Na min ka van chim la maw? Sinain Pathian nih a timhmi hi minung nih let khawh si maw? Kan nih Laimi cu a fim tuk zong hi ruat duh hlah u. Cauk hi uk sawm nga relmi zong nan um la lo. Si ko lo maw? Ka hawipa le bang cu rum tuah ka ti. Na saih kuzin rum a ngei taktak cu kan ngei kho la lo le. Jesu piu ri ma chen ta ba. Jesu piu bi ma chen ta ba ka ti le. Nga minute chano ching pe re. Nga minute dui ma tu ba. Si nai tele sure ha ko tuai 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 to khai ne. 5မိနစ်အတွင်းမှာဘာရှိနိုင်လဲဆိုတာတွေးတောခိုင်းတယ်5မိနစ်ပြီးပြီးနောက်ပိုင်းမှာခမရဘာမှာဘာရှိလဲလို့ကျွန်တော်မေးတာလေသူ့မှာရှိတဲ့ဟာကချန်ဧကနှစ်ခုစံဖြူအင်ခါဒုတ်နီတော့ပြန်နေဆောက်တဲ့အင်နှစ်ထပ်ပြီးတော့ရံခစီမင်းရံပခတ်မဗီလုံခငိုင်ခေါပြောချင်တာကလည်းကျွန်တော်တို့ကမဖင်ဘူးဆိုရင်လေစိတ်ကူးရင်လည်းတော့မချမ်းသာနိုင်ဘူး Pathian fimnak lawng kan herh. Sinaten vawlei cungah duh a nung bikmi minung hi Bawi Jesuh Khrih nih mirum a ti bal hna lo. Rum zong a kan senh fawn na te khan rumnak in Bawi Jesuh nih a kan senh deuhmi cu zeidah a si ti cun ṭhat a kan senh deuh. Si ko lo maw? Dam nan duh maw? Ti tampi in ding u. Dam nan duh maw? Dam kan duh ahcun kan pum nih a duh lomi thil kha kan tuah lo hau. Nangmah pumpak na tuah ruang kha mi nih in soi hna hlah seh. Sinatein dam a duhmi nih cun kan pum nih duh lomi thil kha kan tuah lo hau. Si ko lo maw? Mah kha Malaysia kan nau le vialte nih nan theih hau. Nu nih ka fanu ka chimh pengmi kan chimh hna lah. A si cangmi si sual si cun rak ka ngaithiam u. Pa pawl hi daw hna u. Sinatein itin i tonghter hna hlah u. Ngah maw? Ka chim duhmi zeidah si? Pa pawl cu chimh kan ngeih lonak kan chim hna la maw? Nan kan dawt tuk ruangah khin nan kan dawt tukmi khi i cuan hmang. An i cua tikah khin ka farnu hi mi nih an neh sawhsawh lai ti bantuk pawl khi an ruat ti lo. An ruat ti lo tikah khin ai anih tham caah ka kuh hei ti bantuk khi chim an hmang. Ka chim duhmi hi biapi tukmi si. Ca cu kan far le pawl nih khan na va ca na timi caah khan cun zeihmanh kai thlak la lo. Kei cu nang ka va la lo cu si ko lo maw? Cun pa pawl zaangfahnak tein nu cungah dawtnak ngei u. Laimi kan far le vi khamh hna u. Hmaan maw? Mi nih te mi nih te hna seh nan siang hna maw? Nan siang hna maw? Khuazei moral ṭha ngai pungsan nan um. Nan nan far le nan kham ko ṭung hna lo zeidah santlai? Jesuh fimnak kan ti bia hin miphun i dawtnak ai tel tuk. Miphun dawtnak ah biapi bikmi cu far le dawt si. Si ko lo maw? Keimah nih zeitik hmanh ah hin ka far le cungah fahnak kan tuah hna la lo. Ka fapa zong ka cawnpiak peng. Tuah lo lawng kha biapi lo. Atu Malaysia ram ah cun vulei ah hin thil a tam tuk caah khan kan far le pawl hna kha ṭa le pawl nih ka farnu a him a him lo, ka farnu hi mi nih fahnak an pe ma pe lo. Nan ruat maw? Nan ruah lo ahcun mah ka chung nan tel lo hi. Cano bamalu na khana pio me no. Bamalu pio me yi ne no. Cano ro ngi ma le ri ko chit chia ba. Song sau chia ba. Si lo maw? Ngi ma le ri ko song sau chia ba cano ro chin yau chia ri. Chin lu piu ri. Chin a piu chi ri. Ma ka chai tel ti lo maw? နိုင်ငံခြားမှာကျွန်တော်တို့ရှိတဲ့ညီမလေးတွေကိုချစ်ချင်းမေတ္တာနဲ့ပဲစောင့်ရှောက်ကြပါလို့ကျွန်တော်မှာချင်တယ်။အဲ့ဒါပညာရှိတဲ့လူတွေရဲ့အလုပ်ဖြစ်ပါတယ်။စကလုံးမပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီတင်တန်းမှာလည်းအာ topic တွေအများကြီးရှိခဲ့တယ်။အဲ့ဒီထဲမှာတစ်ခုပါတာကလည်းမလေးရှားမှာအိမ်ထောင်ပြုတ်ကြပါဟိုမှာမလွယ်တော့ဘူးကဲချဟဲမီဘကန်ချင်နိုင်ယောဟိုမှာမလွယ်တော့ဘူးမလေးရှားမှာအိမ်ထောင်ပြုတ်ကြပါချစ်ချင်းမေတ္တာနဲ့ပြုတ်ကြပါအruang chu zeira si chu US ကံဖက်စွန်ရီယန်နေကန်တိတ်တုတ်ချံပြီးတော့အိမ်ထောင်စုမပြုတ်တဲ့လူတွေကမကြည့်ဖွက်နိုင်ဘူးနမ်ဖျံကလောမကျွန်တော်ဘာလို့ချမ်းသာလဲတိလားမိသားစုရှိလို့မိသားစုမရှိမချမ်းသာနိုင်ဘူးချမ်းသာတာကျွန်တော်တို့ကြိုက်တာမဟုတ်ပေမဲ့ကျွန်တော်တို့မှာတာဝန်ရှိတဲ့အိမ်ထောင်ပြုတ်ဖို့တာဝန်ရှိပါတယ်ပါပေါ်ဟဲရကန်တီတုကလာဝလိုက်ပါပေါ်ဟဲနူပေါ်ချစ်ပါအruang စလိုက်ပါမချေခနုံဘကလောချင်းမျိုးသားတွေကလည်းမကောင်းတဲ့လူတယောက်မှမရှိဘူးမဖင်တဲ့လူတွေပဲရှိတယ် Mah chan Lai pa kan fim ding mi ah khin cacawn tampi hau lo. Kan fim ding mi a herh bik mi cu zeidah si ti si ahcun Pathian bia kan rel hau. Cun Pathian a kan cawnpiak mi te kan theih a hau. Cuacun fapa upa lungput kha kan ngeih lo hau. Fapa upa cu zeidah a sual biknak khi zeidang si lo a fel tuk. Laipa felmi nan tam tuk sinain hnahchuahnak thinlung ngei. Jealousy. Tu hma manalu sei si de. Manalu rong ma. Batu ku manalu ra le. Tu i ku manalu ra no. Era chanoro Malaysia sakan ne pio me suin lan chau la. Ma chu hi kan kan sia pa ni ka chim bak ti la ti la ka chim bak ti la lo. Hnahchuah nan hmang maw? Hnahchuah a fim a si hruh. Nan hnahchuah hna maw? Kan hmang pah cu keimah zong hi ka hnahchuah mi pakhat te um. Natein tuzan cu ka chim ti la lo. Cu lo ahcun zan hna ka sik sual la. Hnahchuahnak lungput timi tluk a fak mi um lo. Phaisa tampi ngeih nan duh si ahcun nan lungput nih tei hmasa hau ti. Michael Jackson nan thei maw? Moonlight a so thiam mi nan um maw? Michael Jackson kha tangka tam tuk a ngei. Sinain a thi ṭhiam. Steve Jobs nan thei maw? Microsoft tuahtu pa kha a ua a ua ti le thi ṭhiam. Nunnak timi hi a sunglawi tuk. Ka hawipa cu vawlei cung zei na ṭih bik ka ti le samthih ti. Ziah ka ti le thihnak cun samthih ṭha deuh ti. Thlaruk lawng na nung cang lai in ti hna sala zei nan tuah la? Ha? Thla kan cam lai eh? Ka hawipa cu na ruak cungah zeidah chim hna seh ti na duh ka ti. Laimi cu ruak cung biachim kan thiam tuk ko seh maw? Na hawinu na hawipa te kha a ṭhatnak te kha hmu law atu te khin mah zawn te na ṭhatnak si mi vialte nih kan tling dih lo kan ṭhatnak pakhat te um cio mah a ṭhatnak te thazaang na pekmi kha vawlei cung a fim bik si lai kan hawipa cu ruak cung lawng pe lai mi cu ṭhatnak kan i chim ko cu ti ruak cung i kan chimmi cu a ṭha tuk hi aw naten nichiar kan chimmi cu a chia tuk le ruak cungah ka hawipa nang hi na ruak cungah zeidah chim hna seh ti na duh ka ti le a fale lakah mah hi fel bik si ti na duh maw ti duh hlah thi hnu i chimh cu zeihmanh ka cah san tlai lo ti vancung khua kai la ti te na duh maw ka ti le Pathian nawl si nanmah nawl si lo ti vancung kainak ho nawl minung nih nang na kai la kai la lo ti kan khiak kho maw kan khiak kho maw a khiak tuk mi pawl kha phungchim an rak zong rak zum ti hna hlah u Pathian nawl si cu si lo maw si cun na ruak cung zeidah chim na duh ka ti lai siapa keimah ka duh bik mi cu ka ruak cungah cun eh a cawl. Ka ruak cung i chim ka duh bik mi cu zeiti eh a cawl. Zeidah duh? Nun kha. Vulei cung kan nun chung ah biapi tuk. Cucaah hika i Malaysia ummi ka u le ka nau vialte hna na nunmi hi i lawmh bik ding si. Thihnak nunnak hi Bawipa lawng nih a kan pek khawhmi si. Na nun si ahcun zeidah na chim khawh? Lawmhnak bia na chim kho, fim bia na chim kho, hruh bia na chim kho ti lo. A dang biachim ding na theih lo si ahcun biachim ding pakhat te kan chimh hna la, ama cun ka va ngol cang la. Zeihmanh biachim ding na theih lo ahcun aw, Salm ang 23 te kha rel ko. Bawipa cu mang ka zul u. Tukhal bantukin a ka vengtu a si. Malaysia hrim cu makha um lo cu ngah ti lo. A ruang cu lam khi kan i palh peng le a kan pah deng peng motor nih khan kehlei le orhlei kha kan i palh peng cu cu ve bantuk in minung hi hohmanh kan caan hin kan i chim kho lo. Atu ah hin a thi kho ding lawng mi hi kan si. Vancung khua ah cun nangmah ṭuan ning zeidah um? Vancung ah ṭuan ding na ngei maw? Na ngei maw? Vancung ah cun Pathian dawtnak chung kan um la, Pathian ceunak chung kan um la, lawmhnak vialte kan i hrawm la, kanmah tuah ding pakhat um ti lo. Zeidah vawlei cung ah kan fial ti cun vawlei cung ah a hmun zungzal mi thil pathum um ka zul u. A hmun zungzal mi cu hna lakah a ngan bik mi cu nan van peh kho ma? Eh, Cucu Baibal nih a kan cawnpiak komi kha zei ruang dah Laimi hi atu ah naite Dr. Hre Kio nih phungchimmi kha nan thei maw? Laimi Laitlang ah Hruaitu tawk le cheng an um le kan i daw kho ti lo. Sak lo maw? Kan i hua dih cang. Atu ah hin bu kip kan i cawh dih. Malaysia nih hin rak kan rem u. US zong hi an i uah tuk. Makhai rak kan si u. Laitlang zong ah pakhat hmanh nih rem ti lo. Falam le Hakha te hna kan rak i dawt ning maw? Zeipaoh kan rak i hrawm peng cu. Keimah zong Falam ah kum hnih ka um. Kan i daw tuk. Atu ah zei ruangah dah Matupi kong ah piahtana chuah? Zei ruangah dah Laitlang hruaitu vialte an i sik dih? Malaysia nih rak kan remh u. US cu kan i remh kho ti lo. A tam tuk cang. Cucaah cun hika fellowship nan i dawt ning hi nan i daw tuk. Nanmah nih hin rak kan rem u. Bia zong tampi chim u. Laitlang zong hin rak kan rem u ti hi sawm kan duh hna. Kan pastor te zong upatnak kan pek hna. Kan sia te zong upatnak kan pek hna. Atu Laimi kan dirhmun ning hin dawtnak timi um kho ti lo le Pathian fimnak he kan i hlat chin lengmang. Fim timi lak i a ngan bikmi cu i dawt bak ka si ko. Kan dihlak i daw hna usih. Laitlang zong hi Malaysia nih rak kan rem u timi te kha tuzaan in donghnak chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.